Bakunzi b'ikiganiro ku kivi ndabaramukije. Umukuru w'igihugu cacu arabandanya igikorwa yatanguye cyo gukangurira abenegihugu gukunda igihugu, guteza imbere intwaro ibereye no kwitaho iterambere ryacu. Uyu munsi tubashikana mu ntara za Mwaro na Rutana aho Nyenicubahiro Ndayishimiye yishikiye. Turabahaye ikaze. Umukuru w'igihugu cacu Nyenicubahiro Ndayishimiye yatanguriye urugendo rwiwe mu ntara ya Mwaro, ahari hateguriwe inama yahuje indongozi zitandukanye zo mu nzego z'ubucamanza, igipolisi, igisirikare no mu ntwaro. Iyo nama ikaba yari iyo kurabira hamwe uko amahoro n'umutekano vyifashe muri kino gihe. Buramatari Gasanzwe Gaspar niwe yabanje kwakira abashitsi, arabamenyesha uko intara yiwe yifashe. Umugenduzi mu gipolisi, umukuru w'ingabo ujeje ugendereza n'umushikiriza amanza mukuru wa Republika, mbese n'abandi mu ndongozi zari zihari barahawe ijambo, umwe wese ashikiriza uko vyifashe mu gisata ajejwe. Umukuru w'igihugu nawe nyene acagira ico abivuzeko. Bike muri ivyo tubibwirwa n'umuvugizi w'umukuru w'igihugu mu mukurikirane. Nyenicubahiro Umukuru w'igihugu aheje kugisha inama abagize ya nyabune, ukuvuga abajejwe intwaro, abajejwe ubutungane, igisirikare, igipolisi, aho bari bahuriye ngaho Mwaro kugira ngo baganire ibijanye n'umutekano mu gihugu. Babiciye hirya no hino rero baca basanga mu ncamake umutekano wifashe neza mu gihugu cose, naho hariho udutosi tumwe tumwe mu mpande zimwe z'igihugu, ubusuma canke forode, bamwe bakora urudandazwa rwo mu binywabi n'ibindi, basanze hari aho bikiri. Nyenicubahiro rero yabahamagariye na ntaryo kubandanya bitanga kugira ngo amahoro n'umutekano biboneke, vyame bihari, hanyuma abenegihugu bace babandanya bitabira ibikorwa vy'iterambere. Baganiriye rero n'ibijanye n'igisata c'ubutungane. Aha naho nk'uko mubizi ni gisata gisanzwe kigwiriyemwo ibibazo, kuko murazi ko abenegihugu bidoga. Aha rero Nyenicubahiro Umukuru w'igihugu yabahamagariye na ntaryo kwitanga kugira ngo igisata naco nyene gisigare ari gisata abarundi bizeye, mbese aca aranakeza bashasha baherutse kugenwa mu mabanga muri ico gisata, abahamagarira kwitanga kugira ngo ibintu bihinduke muri gisata c'ubutungane. Aha rero yanakeje muri rusangi n'aba bose bitavye iyi nama, kuko biboneka ko umwe wese mucajejwe yitabira ibikorwa bamujeje kugira ngo ibintu bigere neza. Abahamagara rero kwama bakorana, gutanga amakuru ku gihe no gufashanya mu bikorwa byose kugira ngo umutekano ari wo karahara mu Uganda ntibacura bigende neza. Yanabwiye rero baburamatari ko boza baragira amanama menshi yo guhugura abenegihugu, babahamagarira na ntaryo kwitanga kugira ngo bakore biteze imbere, ariho kandi bakore bizera inzego zibajejwe, banababwira bibaye ngombwa kugira ngo hagize igikorwa gikorwe hakiri kare. Umukuru w'igihugu cacu avuye mu ntara ya Mwaro yerekeje Igitega, ari naho yakiririye ku kirimba c'umukuru w'igihugu umushitsi yamugendeye azwi ku izina rya James Hippy, umushikiranganje wo kwivuna abansi w'igihugu c'Ubwongereza. Yaraje kumugarukirako mu nyuma yaho Uburundi bubuze ingabo mu gihugu ca Somalia no kumwemerera yuko bagiye gufashanya mu gutsimbataza amahoro n'umutekano, na cane cane mu kugwanya iterabwoba.
ibindi vyinshi navyo tubishikirizwe n'umuvugizi w'umukuru w'igihugu. Yaraje kugira ngo yakigwe na Sebarundi inyuma y'urugendo yakoze muri Somalia. Yaraje rero murazi ko muri Somalia hariho abana b'u Burundi bahasigiye ubuzima, abandi bagakomereka baguye mu bitero by'abihevyi. Yaraje rero kugira ngo ahoze igihugu c'u Burundi, ahoze Nyenicubahiro Umukuru w'igihugu, ahoze n'imiryango yahaburiye ababo. Bahavuye rero barafata akanya baraganira ibijanye n'imigenderanire hagati y'ivyo bihugu ko ari bibiri, u Burundi hamwe n'ingoma y'Ubwongereza, aho basanze bofashanya kugira ngo batsimbataze imigenderanire hagati y'ivyo bihugu uko ari bibiri, baciye muri ico gisata co kwivuna abansi, mbese novuga ko ari n'igisata co kwivuna n'abihevyi. Aha rero bahavuye baraganira umutekano mu gihugu, umutekano mu karere, aho ico gihugu cifuza ko bafashanya n'u Burundi muri ico gisata. Nyenicubahiro rero yamushimiye ko yaje mu gihugu, yagendeye igihugu c'u Burundi, agashima nako kwigoro kukuza guhoza u Burundi, cane cane muri iki gihe abo bana b'u Burundi baherutse gusigira ubuzima muri ico gihugu ca Somalia. Mu ntara ya Rutana, Nyenicubahiro Umukuru w'igihugu yashitse muri komine Musongati, aho abenegihugu bari bakoraniye ku bwinshi. Umukuru w'igihugu yarashimikiye cyane kukuntu abarundi boca ubwenge mu gukoresha ubutunzi bafise, itunga bakarimenya bakarigira gwabo. Yagize ati: naganda babwire namwe twase gukora tugirira igega, inzara izotujana gusenga duce ducika abaja. Abantu benshi ntibazi igiti baravuze nti abarundi twese dukore, umunwa wose utegeza kuronka icyo ufungura, kuko umunsi uzosoza uzoruhira kumuja. Urashaka urabe niyo ugiye gusega mu wundi muhana, ntugende umupfukamira nyakubahwa, naho wowe wahora uri umukuru uwo munsi aca aba nyakubahwa. None ntimurabibona iyo inyota umufonctionnaire yamufashe neza, yamufashe agiye kurya afise akabare harimwe ikaze y'ibiye, kare yahora amwita mutoyi, ashitse bose ngo butama ngo amakuru maki, akabaza akamwisemba. Umukuru w'igihugu ahimiriza abenegihugu gushira inguvu hamwe kugira ngo ibintu bigende neza. Imbyane tuze twame tumenya yuko nizo zizana ingorane zose, uko bahuka ngo je simvuga rumwe na leta. None ko leta ivuga amahoro, ikavuga ubumwe, ikavuga iterambere, mutavuga rumwe na leta wewe uvuga uruwe? None leta iravuga ingwano, iravuga akarenganyo. Urumva no kuvuga yuko leta ivuza amahoro nawe uvuga ingwano, ntimuvuga rumwe. Ivuza ubutungane nawe uvuga akarenganyo, ivuza iterambere nawe uvuga ubukene. Kandi nivyo abantu bahora bavuga ngo ntibavuga rumwe na leta. Tuvuze ngo dukorere hamwe mu makoperative barabigwanije, none ubu niho babonye akamaro ka koperative, ubu niho babibonye. Umva ijya ari shetani ngo ntimuvuga rumwe, twese tuvuga ikirundi, dusangiye Imana imwe. Mwe mwari bwabona igihugu, muze mugendereze ku isi. Abarundi nibo bonyene amadini yose ashaka kwicara hamwe bakamarana indwi bigishanya ijambo ry'Imana, umupasitori agasigura, abapatiri n'ababikira bumviriza, umupatiri agasigura, abapasitori n'abashehe bumviriza, umushehe agasigura, abakristo bumviriza. Indwi yose igahera, haramukiwe naka, haramukiwe naka, haramukiwe naka, bigakunda. Abantu babibonye nk'igitangaza. Barambajije mbere, barambaza
abambajije cyane n'abayisilamu ngo ivyo bintu bishoboka gute, ndabwira nterega twebwe mu karangamutima kacu mukame k'umurundi twemera Imana imwe rudende twese, nta kintu ubu turiko tugaruka ku muzi, nta kintu na kimwe rero cyo tubuza kwicara hamwe imbere y'Imana twese tuvuga Imana. Bati niko bimeze. None ko ahandi usanga bamwe basenga igishushikiyi, abandi bagasenga ibuye, abandi bagasenga agakoko. None gomba abo nuno munsi mu kwemera kwabo biragoye kugira baje hamwe. Mugatwebwe twemera Imana imwe rudende. None hari idini na rimwe riravuga ko risenga shetani, ndazi iryo ntituzokwicara hamwe, nta n'iryo tuzokwemerera. Umukuru w'igihugu nasiba kwerekana neza ko Uburundi ari cya gihugu kivugwa muri Bibiliya mu gice cyo gusubira mu vyagezwe, kikagaragara nk'igihugu c'amata n'ubuki. Ahereye aho yasavye abarundi kurima amatongo yose bafise. Nshimira amakoperative abantu bemeye gushira hamwe amatongo kugira ngo bayarimire hamwe, ahubwo nibyo nasanze bituma umwimbu uduga. None rero ahubwo twige gushira hamwe amatongo y'igihugu, twese aturamire cyo kimwe, tuyarime aduteze imbere. Mwiterambere nta demokrasi jana, urakora cyane gukora. Nico gituma abantu bafise amatongo manini nimutangure mugire ibiganiro n'amakoperative. Erega wowe utuvuga uti je mutani wajezanye nitongo, namwe muzanya amaboko umve twimbuye umwe azotwara ibice bingana gute kwijana mu kugabura inyungu. Je nazanye itongo zotwara bigahe kwijana, namwe mwazanya amaboko n'ifumbire n'imbuto, namwe muzozana angahe, muzotwara angahe kwijana, mucamugabura. Abenegihugu bararonse akanya ko kumushikiriza ibibabakiye, nawe abishura nk'umuvyeyi. Nk'akarorero yaremereye abenegihugu ko amazi n'amatara bigiye gushikanwa muri iyo ntara ndetse no mu ntara zose, abenegihugu bice bibabera isoko ry'iterambere. Umukuru w'igihugu arahumuriza abenegihugu ati nibahumure, ikintu cyose kigira intango. Nimugumwe umutima, iterambere rigenda rishware mu gihe cyiza. Mugabo abantu iyo bashoje bavuga ngo nshaka kubirya ubunyene, ngo bunyene. Abanyisirayeli bari baranyotewe ubunyene intwaro y'abaroma yo bavako, babonye Yesu bacavuga ngo rero ngo ni sawa ko bimeze neza cyane biti ngo ko biteze. Mugabo babonye ibigiye mu bishikire bose baciye bahesha, na ba Petero batagura gusubira kuja kuroba kandi yari yarabamujije. Rero ivy'Imana biri ku rutonde, ntuvuga ngo gira ubunyene. Imana yarakwemereye mu gucivuga ngo gira ubunyene, ntushobora gufata ukuboko kw'Imana ku ngufu ngo sinye ubunyene. Imana iraza aho yateguriye ibyo Burundi. Hagiye asanga ibintu byose byarushikiye, Imana yari yabitunganije. Uburundi buzotangura intambwe ya mbere y'iterambere umwaka uyu. Nimuze rero muca muri igihugu cyabayeho neza imyaka n'imyaka, ubuce ushaka ko muca mungana ubunyene, uzoca hage kya gihugu cyaciye. Mucyo cyane basaba kurema mu mitima, igikuru no gutangura urugendo. Intara ya Rutana irazwi cyane ku bijanye n'ubutare bwa nikeli. Umukuru w'igihugu yaciye yishikira ahegeranirijwe ishaniye z'ubutare ziriko zirigwa bivanye naho zakuwe. Aho hakaba hariho ivyakuwe ahimusongati, inyabikere, iwaga n'ahandi. Abenegihugu ba Rutana ndetse n'abarundi bose bakaba barindiriye akarusho kazova muri ubwo butare mu gihugu c'u Burundi. Nino ngaho dusozere kino kiganiro ku kivi cuno musi. Mugira amahoro ahiwanyu.